Low mic. Mic is low mic. Gawin ka mo. Nahirapan ako kasi mag-ano eh. Nahirapan ako mag-vlog. Ready na ba yan? Pinatay mo muna. Ready na yan? Sit. Sit. Oh. Okay, Lord. Then, sit mo muna yun. Naka-play na ba yan? Okay na yan. Sige, ready? Tuloy mo na lang. 1, 2, 3, go.